Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua txhua tus, zoo siab ntau uas hnub no kuv tuaj li rov qab tau los ntsib nej nyob rau saum tshooj 99 no. Yog li ntawd hnub no kuv los ntsib nej nyob rau saum tshooj 99 no kuv kuj npaj tau me ntsis xov xwm yuav rov qab coj los tham txog txoj kev tsis sib haum ntawm cov teb chaws ntu nruab nrab teb xws li ntawm teb chaws Israel los mus rau Saudi Arabia, los mus rau ntau ntau lub teb chaws ntawd rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum tshooj 99 no saib ho zoo li cas lawm. Yog li ntawd tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua txhua tus, yog li ntawd txuas ntxiv peb los mloog xov xwm no kuv vam thiab cia siab tias nej sawv daws tseem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nyob rau ncua sij hawm no thiab. Yog li ntawd peb los mloog txog txoj kev sib tham sib sab laj ntawm ntau ntau lub teb chaws, xws li cov teb chaws nyob ntawm ntu nruab nrab ntawd, xws li xov xwm tau tshaj tawm paub hais tias hnub tim 6 lub 12 ntu xyoo 2020 no, mas muaj xov xwm tshaj tawm ntawm tuam ceeb nroog tsev sab laj ntawm teb chaws uas Bahrain lossis tuam ceeb nroog Manama ntawd tuaj. Mas ces txoj kev sib sab laj ntawm cov teb chaws ntu nruab nrab teb ntawd mas tau tuaj sib sab laj ntau ntau lub teb chaws kawg nkaus li, tiam sis mas nyob rau ntawm txoj kev sib sab laj zaum no mas muaj lub teb chaws Saudi Arabia ntawd mas tau hais lus tawm lus tsis txaus siab rau teb chaws Israel ntawd mas kuj muaj txoj kev sib tso nyom yam loj kawg nkaus. Yog li ntawd kuv coj peb los tham txog saib lawv txoj kev sib tso nyom no ho zoo li cas. Raws xov xwm tshaj tawm hauv tsev sab laj ntawm tuam ceeb nroog Manama ntawd teb chaws Bahrain ntawd tuaj, mas hais tias tus tub vaj ntxwv uas tus Xi An Faisal ntawd mas yog tus sawv cev ntawm teb chaws Saudi Arabia ntawd tuaj mus sib sab laj nyob rau zaum no. Mas raws li xov xwm tau tshaj tawm paub hais tias txoj kev sab laj ntawm tuam ceeb nroog Manama ntawd mas sab laj txog ntawm cov teb chaws uas ntu nruab nrab teb ntawd txoj kev sib haum thiab txoj kev sib raug zoo saib ho zoo li cas lawm. Tiam sis tom qab uas lawv los mus sib sab laj sawv tim ntsej tim muag ntawm txhua txhua lub teb chaws tuaj sab laj nyob rau zaum no, ces tus tub vaj ntxwv tus Xi An Faisal kws yog tus sawv cev hauv teb chaws Saudi Arabia ntawd ces cia li sawv los thiab tau los mus hais lus tawm tsam teb chaws Israel xws li hais tias teb chaws Israel yog ib lub teb chaws uas tau caij tsuj lub teb chaws Palestine ntawd, thiab Israel tseem yog tus uas tswj cov riam phom tag nrho thiab ntau kawg nkaus nyob rau teb chaws Israel ntawd. Tsis tas li ntawd xwb, Israel kuj tsis tau qhia txog Israel uas tej riam phom kws muaj nqis nyob rau teb chaws Israel ntawd rau UN lossis Xab Phaj Xaj tau paub, thiab tsis pub qhia rau cov teb chaws uas nyob ib ncig ze ntawd paub li, thiab tseem siv cov riam phom no coj los mus caij tsuj lossis tawm tsam tua teb chaws Saudi Arabia thiab nrog rau teb chaws Palestine nyob rau zaum no thiab. Tseem hais ntxiv hais tias Israel yog ib lub teb chaws uas me heev thiab tseem siv lub hwj chim uas coj los mus caij tsuj cov teb chaws nyob ib puag ncig ze ntawm cov teb chaws ntu nruab nrab teb ntawd. Tsis tas li ntawd, tus tub vaj ntxwv tus Xi no tseem hais ntxiv hais tias Israel khav tias nws nyob hauv nruab nrab thiab muaj huab cua av teb chaws zoo heev, tab sis muaj neeg phem xav kom teb chaws Israel ntawd cia li ploj hauv daim phem thib lossis ploj hauv daim av hauv lub ntiaj teb no mus. Tsis tas li ntawd xwb, tib lub sij hawm uas tub vaj ntxwv Faisal uas yog tus nais nyos los thab mus tis ntawm lub teb chaws Saudi Arabia kuj tseem hais ntxiv hais tias ib haiv neeg uas zoo li Palestine yog ib thaj chaw tseem ceeb, yog li ntawd puas tsim nyog tus lav thab pas ntawm Palestine Pia puas tsim nyog muaj txoj kev sib raug zoo nrog rau lub teb chaws Israel lawm. Tsis tas li ntawd xwb, thaum uas tus tub vaj ntxwv Saudi Arabia kws yog tus sawv cev ntawm tus nais nyos los thab mus tis kab xuas txawv teb chaws ntawm teb chaws Saudi Arabia ntawd tau los hais li ntawd tag nrho xwb, ces tus lav thab mus tis ntawm lub teb chaws Israel ntawd kws yog tus nais Ka Pi ntawd kuj tau los tawm lus teb tus tub vaj ntxwv tus Xi Saudi Arabia ntawd hais tias teb chaws Israel tu siab nrog rau tus tub vaj ntxwv tus Xi uas tau sawv cev ntawm teb chaws Saudi Arabia ntawd tau los hais lus tawm tsam thiab saib tsis taus Israel ntawm txoj kev sib sab laj nyob rau zaum no. Yog li ntawd qhov ntawd yog xwb tsis tas tis yuav coj los mus sab laj nyob rau ntawm txhua txhua lub teb chaws uas cov teb chaws nruab nrab teb tau tuaj mus sib sab laj nyob rau zaum no. Thiab qhov kev sib sab laj zaum no ntawm tus lav thab mus tis ntawm teb chaws Israel ntawd yog tus sawv cev tam lub teb chaws Israel ntawd tuaj mus sab laj zaum no. Yog li ntawd txoj kev sib sab laj ntawm teb chaws Bahrain kws tuam ceeb Manama ntawd Kuj muaj ntau ntau lub teb chaws xws li teb chaws Xab Has Las Amelikas lossis ntau ntau lub teb chaws ntawd kuj tsis muaj txoj kev uas chim rau Israel, lawv kuj tseem nrog Israel sib raug zoo nyob rau lub sij hawm uas sab laj ntawd los rau yav tom ntej thiab. Tiam sis lawv kuj tsis pom zoo rau Israel txog ntawm txoj kev uas Israel tau xov lawv tus Iran tus nas vij thiaj xaj uas tau tag neej txoj sia nyob rau zaum no. Yog li ntawd txoj kev sib sab laj ntawm ntau ntau lub teb chaws kws li cov teb chaws nyob rau sab nruab nrab teb ntawd tuaj sib sab laj zaum no, kuv muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog no xwb, kuv ho coj peb los tham txog txoj kev ntawm Israel thiab Iran ntawd ho zoo li cas lawm. Raws li xov xwm tau tshaj tawm hnub tim 7 lub 12 hnub 2020 no tias tus lav thab npas ntawm lub teb chaws Iran kuj yog tus Tehran ntawd kuj tau tshaj tawm rau cov tub rog uas Iran ntawd mus nyob rau ntawm ciam teb Xilias thiab Iraq ntawd tau paub hais tias kom yuav tsum tau ceev faj rau ntawm txoj kev uas teb chaws Israel ntawd yuav tuaj tua cov tub rog nyob rau ntawm ciam teb ntawd rau lub sij hawm yav tom ntej. Rau qhov raws li xov xwm tau tshaj tawm paub yav tas dhau los hais tias Israel kuj tau tua lawv tus thawj tub rog kws yog tus Saddam Hussein, kws yog tus thawj tub rog tseem ceeb ntawm lub teb chaws Iran ntawd tau tag txoj sia nyob rau ntawm ciam teb zaum no lawm. Yog li ntawd Tehran kuj tau tshaj tawm rau cov tub rog uas nyob rau ntawm ciam teb ntawd kom yuav tsum tau ceev faj txhua lub sij hawm txog txoj kev uas Israel yuav rov qab tuaj tua cov tub rog nyob rau lub sij hawm tam sim ntawd, nyob rau lub sij hawm yav tom ntej no. Thiab tsis tas li ntawd los kom sawv daws yuav tsum npaj txhij txog Israel yuav tsav dav hlau tuaj mus pov npoos nyob rau ntawm thaj chaw ntawd txuas ntxiv yav tom ntej thiab. Yog li ntawd txoj kev kws yog Tehran kws yog tus lav thab npas ntawm teb chaws Iran tau tshaj tawm rau cov tub rog nyob rau ntawm ciam teb ntawd kom tau ceev faj. Kuv muab coj rau peb sawv daws tau mloog no xwb, kuv coj peb los tham txog txoj kev xaiv tsa nom nyob rau ntawm lub teb chaws Belarus seb ho zoo li cas lawm. Raws li xov xwm tau tshaj tawm ob hnub dhau los no hais tias txoj kev xaiv tsa nom ntawm teb chaws Belarus ntawd mas kub ntxhov kawg nkaus li. Xws li lawv tau tshaj tawm paub hais tias tus president Alexander Lukashenko ntawd mas tau ua president tau rau xab mais lawm. Yog li ntawd nyob rau tam sim no yawg muaj hnub nyoog 65 lub xyoo, thiab yog ib tug muaj yeej txoj kev sib tw ua nom nyob rau zaum no uas tau rov qab los ua president dua thiab. Mas raws li xov xwm tau tshaj tawm paub tias thaum uas lawv pab kaj lossis tshaj tawm hais tias yawg president Alexander kws yog tus muaj yeej txoj kev sib tw nyob rau zaum no thiab tau sawv rov qab los ua nom nyob rau xab mais thib rau tam sim no ntawm lub teb chaws Belarus. Yog li ntawd tom qab uas tau tshaj tawm thiab thoob plaws lub teb chaws Belarus hais tias yawg president Alexander Lukashenko ntawd kuj tau rov qab los ua nom lossis ua lav thab npas nyob rau zaum no, thiab yog tus muaj yeej txoj kev sib tw zaum no nrog rau nws cov uas khub sib tw xws li Sokhe, Sikano thiab Kaya ntau ntau leej uas los nrog nws sib tw nyob rau zaum no. Raws li xov xwm tau tshaj tawm paub tias president Alexander Lukashenko ntawd kuj yog tus muaj qhab siab tshaj plaws txoj kev sib tw nyob rau zaum no. Yog li ntawd cov pej xeem tau ntau txhiab ntau lab leej tau hais paub hais tias txoj kev xaiv qhab lossis txoj kev sib tw zaum no mas yog ib txoj kev khib lav qhab lawm xwb, tsis ncaj ncees rau txoj kev xaiv tsa nom nyob rau zaum no uas tsim nyog Alexander yuav tau rov qab los ua tus president xab mais, ua president rau xab mais thib rau nyob rau tam sim no. Mas cov niam txiv pej xeem kuj tau sau nthwv txog ntawm lab lab tawm tus tib neeg sawv tuaj mus tawm tsam president Alexander nyob rau zaum no. Mas txoj kev sib tawm tsam zaum no mas nyob rau ntawm president Alexander Lukashenko ntawd kuj tau txib cov tub rog nrog rau cov tub ceev xwm yam coob kawg nkaus tuaj mus uas tawm tsam cov niam txiv pej xeem, tau tuaj mus ntaus thiab tau tsim txom cov niam txiv pej xeem yam hnyav kawg nkaus, ua rau ntau ntau leej tau raug mob, ua rau ntau ntau leej cov niam txiv pej xeem tau tawg khiav teb chaws Npanpilos ntawd mus rau cov teb chaws uas nyob ib ncig ze ntawm teb chaws ntawd. Yog li ntawd, lub sij hawm uas tau muaj kev sib tawm tsam nrog rau cov tub ceev xwm nrog rau cov uas niam txiv pej xeem nyob rau zaum no, mas ua rau tus nom nyob rau teb chaws Fab Kis ntawd xws li tus Emmanuel ntawd kuj tau tawm los mus tshaj lus hais tias txhawj xeeb txog txoj kev sib tawm tsam nyob rau ntawm lub teb chaws Npanpilos ntawd kawg nkaus li thiab. Tsis tas li ntawd xwb, nyob rau teb chaws Yelamas lossis Germany ntawd kuj tau nqua hu kom EU lossis cov xab phaj Euro kws nyob rau teb chaws Euro ntawd kom yuav tsum tau rau txim rau tus ua president lossis tus lav thab npas ntawm lub teb chaws Npanpilos ntawd. Yog ntawd tsis ntev los no xwb tag nrho cov qhab nab lav thab mus tis kws yog nyob rau sab teb chaws EU ntawd lossis sab phaj Yus Los ntawd kuj tau sib sau tuaj mus sib sab laj tham txog txoj kev rau txim rau uas lub teb chaws Npanpilos ntawd tus president lossis tus lav thab npas nyob rau tam sim no. Yog li ntawd txoj kev sib sab laj nyob rau zaum no, tus lav thab mus tis nyob rau teb chaws Amelikas xwb Mike Pompeo ntawd kuj tau sawv kev mus nrog lawv sib sab laj nyob rau ntawm teb chaws EU ntawd ib yam nkaus thiab. Nyob rau txoj kev sab laj ntawm cov teb chaws EU lossis cov lav thab mus tis ntawm cov teb chaws EU ntawd tau tuaj sab laj nyob rau zaum no mas lawv kuj tau hais tias kom tus lav thab npas lossis tus president Alexander Lukashenko kws yog tus lav thab npas xab maim thib rau nyob rau ntawm lub teb chaws Npalalus ntawd yuav tsum tau los txais thiab lees paub txog txhua tsav txhua yam uas nws tau ua nyob rau zaum no, thiab tau ua rau tsim txom cov niam pej xeem lossis tau tawm tsam cov niam txiv pej xeem, ua rau cov niam txiv pej xeem tau khiav tawm ntawm lub teb chaws uas Npalalus ntawd mus rau lwm lub teb chaws nyob rau zaum no. Tsis tas li no xwb, yawg Putin kws yog president ntawm lub teb chaws Lav Xias ntawd kuj tau tawm lus hais tias txoj kev xaiv tsa nom nyob rau ntawm teb chaws Belarus ntawd yog ib txoj kev xaiv tsa nom uas yam raug txoj cai, thiab yog txoj kev xaiv tsa yam ncaj ncees kawg nkaus uas yawg Alexander nkawd kuj yog tus muaj yeej los ntawm txoj kev sib tw nyob rau zaum no. Qhov uas Lav Xias tau txhawb nqa thiab pab rau txoj kev xaiv tsa nom nyob rau lub teb chaws Belarus zaum no yog Lav Xias xav rov qab rub kom lub teb chaws Belarus no rov qab los koom tes nrog teb chaws Lav Xias ib zaug ntxiv nyob rau yav tom ntej no. Yog li ntawd, raws li xov xwm tau tshaj tawm paub hais tias txoj kev xaiv tsa nom nyob rau ntawm lub teb chaws Belarus ntawd mas Lav Xias tau txhawb nqa nyob rau zaum no. Yog li ntawd ntseeg tau hais tias yav tom ntej no teb chaws Amelikas yeej yuav muaj ib lub hom phiaj lossis teb chaws Amelikas uas yog tus tub ceev xwm nyob thoob plaws lub ntiaj teb no yeej yuav muaj lub hom phiaj coj los xov thiab tawm tsam lub teb chaws Lav Xias thiab teb chaws Belarus nyob rau yav tom ntej no. Yog li ntawd xov xwm tshaj tawm ntawm teb chaws Lithuania tuaj hais tias nyob rau hnub tim 5 lub 11 ntuj xyoo 2020 no, nyob rau ntawm kab xoo txawv teb chaws, teb chaws Lithuania tau tuaj tshaj tawm hais tias Amelikas tau xa ib co tub rog yam coob kawg nkaus nrog rau tsheb tham txog ntawm 40 tawm lub tsheb tham ua rog nrog rau phom loj phom me yam ntau kawg nkaus li, tau hla ciam teb ntawm teb chaws Poland ntawd los rau teb chaws Lithuania. Raws li xov xwm tau hais paub tias teb chaws Amelikas ntawd xav los koom tes nrog teb chaws Lithuania ntawd kawm txoj kev sib ntaus sib tua nyob rau ntawm lub teb chaws Lithuania ntawd. Mas raws li xov xwm tau tshaj tawm paub hais tias txoj kev kawm sib ntaus sib tua ntawm lub teb chaws Lithuania thiab teb chaws Amelikas ntawd mas nyob rau ntawm ciam teb ntawm lub teb chaws Belarus ntawd li ntawm 15 kilomev xwb. Yog ntawd tus lav thab mus tis ntawm lub teb chaws Lav Xias ntawd kuj tau tshaj tawm ntxiv hais tias nyob rau lub sij hawm yav tas los no mas oo kas NATO ntawd kuj tau xa ib co tub rog ntawm teb chaws EU ntawd los mus pab cas nyob rau ntawm sab Yus Los sab hnub tuaj ntawd nyob rau ntawm ciam teb ntawd mas tshaj li ntawm 10,000 tawm leej tus tub rog, mas cov tub rog ntawd yog tib co tub rog feem ntau yog Amelikas cov tub rog nkaus xwb. Yog li ntawd tus lav thab npas ntawm lub teb chaws Belarus kws yog tus Alexander Lukashenko ntawd kuj tau tshaj lus tawm hais tias qhov uas cov niam txiv pej xeem tau sau nthwv tuaj mus tawm tsam thiab tawm tsam nrog lus lav thab npas ntawm teb chaws Belarus zaum no mas yog muaj ntau ntau yam uas tshwm sim sab nraud los xws li tej zaum yuav tau txoj kev txhawb nqa los ntawm cov neeg nyob rau sab nraum cov teb chaws ib puag ncig ze ntawm lub teb chaws Belarus nyob rau zaum no. Yog li ntawd txoj kev kub ntxhov uas sib tawm tsam zaum no thiaj ua rau cov niam txiv pej xeem tsis txaus siab thiaj tau khiav tawm ntawm lub teb chaws Belarus no mus rau cov teb chaws ib puag ncig ze li xws ntawm lub teb chaws Lithuania ntawd yam ntau kawg nkaus nyob rau sij hawm uas tawm tsam yav tas los no. Thiab xov xwm tseem tshaj ntxiv hais paub hais tias tam sim no lub teb chaws Lav Xias nrog lub teb chaws Belarus ntawd tau sib koom tes soj ntsuam txoj kev kawm uas sib ntaus sib tua ntawm lub teb chaws Lithuania ntawd nrog teb chaws Amelikas ntawd yam zoo kawg nkaus, thiab soj ntsuam saib teb chaws Amelikas cov tub rog nrog rau Lithuania ntawd ho tau ua dab tsi nyob rau lub sij hawm uas kawm sib ntaus sib tua nyob rau tam sim no. Yog li ntawd xov xwm tseem hais ntxiv hais tias tam sim no teb chaws Amelikas yuav xa dua cov tub rog xws li tub rog pawg ob los rau cov tub rog caij nees pawg thib yim ntawd mus hloov lossis mus nyob pab cas rau ntawm qhov ciam teb lossis ntawm qhov chaw kawm ua rau ua rog ntawm lub teb chaws Lithuania ntawd dua tshiab. Yog li ntawd qhov xov xwm Amelikas cov tub rog tuaj mus nyob kawm ua rau ua rog ntawm lub teb chaws Lithuania no yuav ua rau lub teb chaws Belarus Thiab rab riam Lav Xias ntawd ntxhov siab kawg nkaus txog txoj kev uas tam sim no Amelikas xa cov tub rog mus nyob rau ntawm teb chaws uas Lithuania ntawd lawm. Yog li ntawd tam sim no nyob rau teb chaws Belarus ntawd kuj tau tshaj tawm rau teb chaws Lav Xias paub hais tias kom Lav Xias koom tes nrog uas teb chaws Belarus ntawd los mus kawm ua rov ua rog lossis kawm sib ntaus sib tua nyob rau zaum no kom loj kawg nkaus thiab kom yog ib qhab uas loj tshaj yav tas los dhau los uas nkawd tau koom tes kawm ua rov ua rog nyob rau zaum no dua thiab. Yog li ntawd tham txog txoj kev kub ntxhov sib ntaus sib tua lossis txoj kev sib tawm tsam ntawm lub teb chaws Belarus uas nyob rau sij hawm yav tas los no kuv muab coj los rau peb sawv daws tau mloog li no xwb. Es kuv vam thiab cia siab tias ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua txhua tus nej sawv daws tseem yuav soj ntsuam taug qab kuv los yav tom ntej kuv tham txog txoj kev kub ntxhov ntawm lub ntiaj teb no rau peb sawv daws tau mloog. Yog li ntawd hnub no kuv tuaj lim tsuas los ntsib nej li no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm zaus, sawv daws nyob zoo.